Kuna ti baro a panag-adal iti naipablock iti nature iti ngumat ngato a sea level mabalin amang papugad iti minilyon at taw no iti dati a napata-pata. Naduktalan dagiti researchers nga agarup 90% kadagiti napalabas a panag-adal ti nang tagibasit iti kangato ti danom iti igid ti baybay. Amang iturong iti saan maitunos nga projection kadagiti pugad ti layos. Nung umato ti sea level iti agarup maysa a metro intun mapalabas iti nga gasut nga tawon. Dumanon iti 132 milyon nga at tataw iti mabalin maipasango iti layos. Nang nangruna kadagiti Southeast Asian nation kunti Pacific Island. Kuna dagiti scientist a kasapulan dagiti gobyerno iti ad-adda nga accurate coastal data tapno mas baka sagana kadagiti epekto ti panagbalbaliw ti klima.